Hello, CM Face thazaang petu nu le pa unau vialte hna, CM Face in lunglawm tein kan i don hna. Tuni kan biaruahnak cu tuan ah kan van thanh cang bantukin Salai Ngun San Aung he biaruahnak kan nei lai. Zahan tini nikhat ni ah khan biaruah ding si nain a line ṭhat deuh lo caah khan tuni ah kan van tuah ṭhannak si. Lungsau tein kan ruah lai. Tuni kan ruah dingmi hi Tulio a cang kan tawn cuahmah mi rampi buainak ruang i dothlennak kan tuahmi kong ah mipi le dothlennak a tuahtu kar pehtlaihnak te timi kong he kan ruah lai caah khan biahalnak tuah na duh a si ah khan cun a dang comment ah khan van ṭial law kan chim cia bantukin tulio hi cu ralrin ding tete zong kha um pah caah na biahalnak kha kan hal piak kho lo men kan hal piak kho men e kanmah nih zohchun in kan rak hal lai ca khan na kan theihthiam lai ti zong zumhnak kan nei cia ko. E lungsau tein caan kan hmang ṭin hna lai tiah sawm kan duh hna. Ong atu bantukin na caan sunglawi na kan pek i biaruah ka siam phei se biaruah ding in caan na kan pek caan na cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim hmasa ka duh. E cunin atu hi atu hrawng he mipi sinah na langh lonak zong cu caan tlawmpal a van kal cang i na ṭhutir zeidah law timi kha mipi sinah theiternak le grading te chawnhbiaknak rak kan tuahpiak ta law. Sabik ah tu bantuk in damnak kan pe i caan ṭha za chung kan hlantu thil ka thangṭhat. Cun hin ni tiang CDF Hakha Thantlang siseh Kawlram pumpi huap in a dik lomi dothlennak a dik lomi cozah dohnak dothlennak kan tuahnak ah thlacamnak in siseh singun chawva chuahnak in siseh thazaang in siseh aa telmi vialte upatnak kan pek hna. Cun ram le miphun caah nunnak a pekmi a pemi kan hawile vialte hika hmun in upatnak pek hna cu kha khatnak a vun chim ka duh. Pahnihnak ah CNPS thazaang a petu siseh cun atu caan ah hi bantuk in mipi he biaruah khawhnak online in kan duhmi kan herhmi chim khawhnak le i ton khawhnak caan ṭha kan serpiaktu CM President cung zongah lawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ka duh. Ka lawm. Siseh, kan biaruahnak chungah khan van kal u silaw tulio kan chim bantukin online ah hin kan buaipi ngaingai. Mipi zong nih tha kan pek, kan ram ṭhatnak ding caah tha kan pek i kan duh fah ko lung zong e bia tampi kan chim lai. Hi kong he pehtlaih in mipi le nanmah dothlennak a tuahtu kar pehtlaihnak hi zeitindah nangmah na hmuh ning a si? Cun nangmah nih teh hi ti deuh hin a si awk si tiah tumtahmi na ngei maw? Aw, hi ti deuh hin a si awk si timi kha a hnulei ah ka chim te lai i a tuan deuh tawknak lei ah mu a thawk ah cun hin ni tiang in kan i pehtlaih kong chim ka duh. I kannih Laimi cu khatlei ah hriam kan tlai kan rak ti ko nain mipi le kap nih harnak ton ding kha rak hrial lengmang in nihin ni tiang ah fak tuk in fawi in cun thong hnih le kum 20 le kum khat February hlan paoh hi CNF tamai zong ah kan zoh tikah fakpi in kahdohnak a um lo Laitlang chungah. A ruang cu khakha CNF nih CNA nih ralkap an ṭih ruangah a si lo. Nain ralkap zia cu khat khat kan kah si ahcun inn an khangh lai, mi quota a kan phorhter lai, a kan hrem lai ti bantuk kha phannak tampi rak um caah mipi cun thazaang zong te a rak i khing khangh lo tuk, a rak i bawktak lo tuk ruangah khatlei kap ah armed revolution a si ko bu ah political means kan ti cu nangan yi bia ruahnak tu in zeitindah kan duhmi kan kalpi khawh lai ti kha an rak kalpi. E cucu khatlei kap nih cun cheukhat nih an thangchiat tawn hna. Hriam an tlai lo e, hriam an tlai ko na an kap ngam lo e, bangi ti khi si. Asinain nihin ni ah kan hmuhmi cu atu 21st century kan hun phanh tikah Tayenta vialte Kawlram vialte political dialogue van um tikah hiti i ramkhel kong van ceihmainak a um tikah international level i politics zong siseh Kawlram chung ummi zong siseh Tayenta tang vialte nak zong CNF hi Kawlram chungah a hme te le hriamtlai zong a bi te hna selaw hmun tampi ah hmunhma a tingmi le an bia zong Kawl cozah nih siseh ralkap zong nih siseh a dang dang zong nih siseh ngaihmi ah a cang pakhat i cu bantuk in hin ni ah thil kan tuah tikah khan mipi he kan i pehtlaihnak ah hin samnak tampi um ko lai sinah atu tiang atu tan ah hin cun ka vun doh kan tak in ka vun chuak i mipi zong nih hin tampi thazaang an kan pek i an kan dirpi thawngpang an theih paoh an kan chimh ve an chim ve hna kan kan ṭi hna. Cucaah cun hi ah mipi le CDF a pehtlaihnak ah hin thazaang a ṭhawng ngai ko ti kha pakhat ah chim ka duh. Pahnihnak ah hriamtlaih in rianṭuan a si tikah Minung hi siah an kai bantuk in camipuai phitter i exam phitter i a awngmi lawng kha lak i a sungmi khirh ti awk a ṭha lo. Atu deuh cu dothlennak a si tikah a kutke a tlamtlingmi a thinlung nih dothlennak ah aa pe vemi paoh kha lak cio an si tikah kha chungah khan mi tampi cu hi vun control deuh vun rengh deuh a har minung tampi an um ve. Kha bantuk tete nih khuami upa an ngaihchiatter hna zong a um tawn ko lai. Cun kan zapi tein ralbawi kan si dih lo tikah kan naule kha kan zapi tein kan sinah an um kho dih zungzal ve lo. A herh ahcun anmah deuh lawng zong kan thlah hna caan um. CNA zong cu ṭhiamṭhiam an pule nih an zul kho zungzal ve hna lo. Cucaah ngakchia deuh nih thil sual mipi an ngaih an chitter hna zong tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang ah hin kan theithiam ko hna i dothlennak kan tuah tikah cozah lawng ralkap lawng khi va doh ralkap kan va doh khi si lo. A dik lomi thil kan doh khi si. Caah cun ralkap nih an tuah i a dik lo tiah kan ruahmi cu kan mipi nih an tuah i an tuah zongah mipi kha kan doh ve ko lai. Ti duhmi cu a minung doh si lo caah a tuahtu kha doh si lo i an tuahmi thil a dik lomi kha remhter kan duh hna caah Min Aung Hlaing nih nu a tlaihhrem i Min Aung Hlaing thah kan duh. Asinain kanmah kan u kan naupa nih nu a tlaihhrem i kan thah duh lo ahcun cu a dik lo ti ka ruah. Ti duhmi cu a dikmi kha kan dirpi, a dik lomi kan doh a si caah minung kan thim lo, pengtlang in kan kal lo, Khrihfabu in kan kal lo, a dikmi le a dik lomi in kan kal timi te kha si i cu zawn ahcun mipi hi thiam lonak tete khi um zong um caan um pah men lai. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang kan dirhmun ahcun tampi kan i pehtlai kho ko ti zong kha fek tein kan dirṭi ko. Mipi nih an kan dirkhawmh ko. Mipi hna hlah sehlaw kan chung nan si ah ramleng si ah mipi mipi thawng bak in nihin ni tiang kan dirkhawmh nak si ko ti zong kha van chim ka duh ka lawm. Siselaw CDF tuahsernak kong ah te media siseh pumpak siseh a ke online ah hin kan hmunhma kau bik cu online hi a si ca ko caah khan online hi kan zei kan phai ngai ngai hi kong hi pehtlaih in nang na zeitin na ruah ning si? Oh si. Lai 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 thlum pawl ka ti lai thlum lai thlum lawng an si lo. Kan umnak hmun kip in Laimi hi media ṭuanmi kan rak tam ngai. US zongah an um, nanmah Europe zongah an um, Australia zongah an um, Malaysia zongah an um, India zongah an um. Kanmah Kawlram chung zongah kan um cio. Cucaah khin media kan ṭuan kan ti si ahcun a media lawng si lo. Minung timi cu kha si ko sehlaw sianginn a kai si ahcun sianginn kainak kha pawcawmnak ca ding in hmang kho ve seh. Si loin khi cangvai phit i miphi miphi i zohchom i on lengmang bantukin khan media rian hi ṭuan ding si lo ti kha ka ruah. Ruang cu kanmah hna nih keimah hna nih status ka hei ṭial. I keimah zong chimh lem lo. Cun kei nih ka ṭialmi cu tahchunhnak ah thil kha clue ka pek hna khoi an cun hi an hnulei ah tampi um detail in ka langhter lo. Zeimaw ka ṭial. Okay, Salai Ngun Sang Aung nih mah hi a ṭial a si ahcun zeidah a si hnga timi va hlat an tim lo. Ka ṭialmi tiang hei copy i va post chin lawng khi a timi tampi an um. Keimah pumpak lawng ka vun chim bia mu mirang lawng kha mak tampi um. Pakhatnak. Pahnihnak ah ca kan ṭial tikah khin tahchunhnak ah naite ah Thantlang CDF lei pehtlai in thihlohnak tiang kan tonmi um, fahnak te khondennak um. Kha chungah kanmah le kanmah kan si ko caah Laimi cu nusual pakai timi i tlaihhrem kong hmanh ah sahring thi i lonh in aa ngaithiammi miphun kan si. Hi thihnak nunnak kong zongah Lainawn kong zongah aa leng a kai i bia aa ruah i aa remmi kan si. Cucaah nihin ni ah tahchunhnak ah kan unau pa Mara Lai in Hakha a ṭuanmi pa tukvelhnak ruang in a thi tiah medical result in a chuak. Cabuai te nih. Cutikah Thantlang i CDF ṭuanvo ngeitu kha a thimi pa le kap nih a thimi le kap chungkhar zong nih fiang tein bia an ruah i an chim ding si ko, an i ruah hna ding si ko. I kha thihnak kong kha amah cun tahchunhnak ah amah Mara Lai minung an si ahcun Mara Lai minung nih zeitin dah si tiah CDF hruaitu sinah thawng an hlat i an hal ding si ko. Kha si loin pumpak Facebook in siseh, page in siseh, website in siseh, kan theihmi leng in zeidah a um hnga timi hlathlai zong i timh ti loin zapi sin i an hmuh ciami paoh kha kheikhawmh taktak in ṭial cio. Kha tikah a hmete komi, a hmete ka ti tikah phunnak ruat hlah ulaw a chungah tawlrel tlak tiah ruahmi upa le mifim hna nih an ruah an khaan i a za tiah an ceih komi kha a lenglang in kan chuahpi tikah phundang tampi chuak. Mi khat in ka van chim si ahcun nati Amara kan u kan nau pa nih a kan thihtakmi kong ah khan Thantlang CDF nih kut in a va si pek, ralkap kut a va si pek, Hakha CDF kut a va si pek ah Mara a si ruang ahcun an velh cu a si hrimhrim lo timi cu ka zumhmi a si. Kan hnulei ah Surkhua ah RC father pakhat CDF nih an tlaih. Kha lio ah RC pawl nih Vatican tiang phanhpi an i tim. An phanhpi, phanh an phanhpi ka timi hna cu keimah nih hi pa an tlaihnak a ruang hi RC a si ruangah a si lo, Senthang a si ruangah a si lo. Senthang nih a pengtlang pe in Senthang minung na kan tlaih piak ti bantuk in buaipi awk zong um lo i RC Khrihfabu zong nih kan father pa nan tlaih ti buaipi awk um lo. CDF nih miphunpi luatnak ca dingah rian kan ṭuan lio a si caah dawnkhantu paohpaoh cu ka pa a si zongah ka nu a si zongah a dawnkhantu a si ahcun thah herh seh thah ding, tlaih herh seh tlaih ding kha kan rian a si. Cu kanmah pumpak caah kan tuahmi a si lo ruangah mu. Kha kannih father father pakhat kan tlaih tikah Khrihfabu min an cawlcang. Atu ah mi pakhat CDM a lak le lak lo kha hei tuak ko law CDM laknak cu zeican dah kan chim cang. March thla te in si cang. February February te in si cang sorry. I February te a si cang ko mi atu kan tuk cikcek ke Thantlang hna kan lak ding hna i Thantlang ah zungkai awk zong a um ti lo hnu i CDM ka la a timi cu hei ruat chun ve ulaw an lak lo zong ah an tuah lai kainak siang zong um ti lo kainak zung zong um ti lo mi cu kan la te khan a chim. I kha te ka thil a va cang amah Mara pa kong chim si lo in mu kha bantuk tete kha case tampi um. Cucaah dothlennak cu vawlei cung tamai zoh cio ulaw zei dothlennak hmanh amah amah sung zongah an i kah caan um ko lai. Ralbawi pakhat le kuttang minung zong lungtlin lo ruangah a kuttang pa nih a kah hei ti bantuk. A ralbawi pa nih a velh le a thi hei ti bantuk. I simin sikan te kha um cio, zulhphung te kha um cio i cu zulhphung chung tein cun rianṭuan si. Thantlang zong nih an pu le hngalh loin an ralkap nih thil an tuah si ahcun kha an ralkap pawl kha tidan maw an pek hna lai, thong maw an thlak hna lai, an velh hna lai maw, anmah an simin sikan um. I zeihmanh atu hi puai le lam va kal i paihnak hmun ah va kal i zurit bu in thazaang va chuah kha si lo, va i paih sawsawh va buai sawh kha si lo. Ningcang tein kan rak i timh hlan ah hin kan tuan cio. Atu lio i CDF kan hruaitu ah hin Kawlram chung i university ṭha bik ah PhD a kai liomi hna zong an um ko, master kai liomi hna an i sangsang pipi khuaruat khomi community leaders tampi student organizations chungah tan saupi rian a ṭuanmi tampi an um hna. Upadi law a dihmi hna zong tampi an um hna. Cun Geneva Convention ah zeitindah um timi zong ṭha tein a hlathlaimi an um ve ko hna. Asinain mingmah mingmah ṭia ta an ti kawl nih timi cu nu kip nih khi chungkhar ṭhan ning a rak lo cio lomi tampi kha kan rak ra hna. Kha vialte kha nihin ni ah kan rak tlaih khawh lomi zong tampi an um ve lai. Kha hna nih an sualmi kong ah hruaitu nih cun ṭuanvo kan ngei. Hi cucu a chung le chung in ṭha tein mi a ruah khawh a si komi kha a leng in theih huaha lo in media nih nan post an post pumpak nih an ṭial. Cutikah cun meici ti le thingthu a alhmi kha kannih nih hi chat le ngat tiah ti kan toih i a mit deng kan vun ti a ṭil a tan ah khan chat le ngat tiah buluk media pawl le cheukhat pumpak pawl nih an rak chem an rak chem hoi i an alhter lengmang. Cucaah cun CDF Thantlang a si ah CDF Hakha a si ah a dangdang pengtlang a si ah kanmah nih hihi a si khi a si timi statement kan chuah hlan thanternak theihternak kan tuah hlan ahcun zei kan ti hnga kan ṭial hlah zong ka duh. Khatnak pahnihnak ah hi kong ah zeidah a si timi theih nan duh si ahcun khatlei hruaitu zong kha pehtlaih khawh i zuam ding si. A leng in mi thawngpang theihnak sawsawh lawng in ṭial lengmang nih khan lungrualnak a hrawh khawh. Tlang lungput kha a kalpi khawh. Cun Mara kan u kan nau zong hika hin a zohmi nan um kan nawl duh hna. Keimah ka rian cu si lo, Thantlang CDF le Mara lakar ah a cangmi thil bantuk ah a cang. Sihmanhsehlaw nihin ni kan tonmi thil hi zei bantuk kan ton hmanh ah ahohmanh nih a miphun huap, a pengtlang huap, a Khrihfabu huap in i koih lo tein thil kha zeidah a si a hram a dong te kha rak kan zon piak law thil a tlam pek lai. Ti a si lo ahcun a hnu ah Zokhua peng e, Meh peng e, Khuahlun tlang e, Vanzang tlang e, Lautu e, Mara e, Zotu e, Zophei e tiin khan kanmah le kanmah tu buainak kha a chuak kho. I Kawl ralkap nih minung za leng an kan thah tu CDF chungin Kawl ralkap kut in minung za leng kan thih lio ah ahodah kan buai, ahodah kan zai. Kanmah ah minung kha kan thi i kan tlang te kuai dih kan tim. Cucaah cun thah awk a tlak a herh lo a luan tiang in kan ralkap nih an velh hna. Kan ralkap nih sualnak an tuah a si ahcun cu hna cu upadi ning tein phunghram phunghram ning tein kazi kan zut ve ko hna lai, sual kan phawt ve ko hna lai. Cun a tongmi chungkhar zong kha upa nih ṭuanvo ngeitu nih ṭha tein Lai phung tein Khrihfa phung tein an len ve ko hna, an len kai ve ko hna lai. Cucaah aa sai theng huaha lomi a lengmi nih khan tam tuk in rak ṭial lengmang le chim lengmang kha cu rak kan rin tak ko u ti zong kha chih kan duh hna ka lo. Siselaw atunai pahnih kan biahalnak pahnih pinah khan van hal rih kan duhmi cu tunai tuan deuh zong ah khan biahalnak pakhatnak zong khan a chimmi Min Aung Hlaing ke a sual tiah kan hmu i thah kan duh ko ṭung ahcun ka kanmah kan mah chung lila i a sualmi thah kan duh lomi kha ti. Mah kong pehtlai in khan tutan i kan tonmi a sual le sual lo kha ka ti duhmi si loin kanmah chungah leirawitu dalan hi zeitindah Kawlram lei kan thei lamam cu dalan cu an thah top ko hna cu mu te thawngpang zong kan thei lamam mi le kanmah Laimi Chinmi chungah cun Khrihfa biaknak ah a ngai a zummi a ngeimi kan si le kan pastor te zong hechet tiah a cawlcang lengmang mi an si. Hi zawn te ah hin dalan hi zeitindah nanmah lei in te nan fimtawl ning nan fimtawl ning le tuni tiangah nan cawlcang cia nak kha tlawmpal te van thei kan duh ko. Ka lawm. CDF hi a pengtlang tein kan kal. Thantlang peng ah Thantlang nih anmah le an hruai ning um. Hakha Hakha le kanmah kan hruai ning um. Hohmanh kan i uk lo. Hakha peng caah cun Hakha peng um ve. CNF zong nih a kan uk hlei lo. CNF kha cu a herhmi ruahnak bawmh hal le hriamnam kong ah bawmh hal lawng si ko. Anmah kuttang ah kan um lo. Hei ah kan dirṭi ko, rian kan ṭuanṭi asinain khan anmah control tang kan um lo tikah. Hiti bantuk ruangah khan bantuk ka velh len kha kan timhmi si lo. Kan tlaih khawhmi hna an zong ṭha te bia kan hal hna, kan cawnpiak hna. Zei ruangah dah CDM hi a herh? Atu i kan target hi zeidah a si timi kan chim hna i man khan a himnak hmun ah kan kuat hna. Naite zongah Hakha i ralkap boli pa nupi kan tlaih. Hakha nih zarhkhat chung kan hren. Zei ṭha tein kan eimi paoh kan pek ve. Nu a si bantukin umnak ṭha tein ihnak ṭhut kan pek. Tik hmanh khat hmanh a cungah kut zong kan thla lo. Ruang cu amah cu ralkap si lo, a va kha ralkap si. I cucaah kan nu kan pa cio hi kanmah ralkap kan si ruangah tlai hna sehlaw an duh hnga maw timi lungput hi ṭha tein briefing kan pek kan pek message kan pek kan thlah. Hakha pastor kan rak don i an kalpi Hakha chung an luhpi ko. Khat. Kan si i dalan kong ahhin dalan tu cu kannih cu ṭha tein intelligence team kan nei, intelligence department. I mi pakhat khat nih annih hi dalan si tiah kan sinah an rak report a si ahcun intelligence team nih ṭha tein investigate an tuah. An zohkhenh a si taktak maw si taktak lo timi hi hngalhnak hngalhfiannak maw Mirang holh in evidence kha ṭha tein an zoh. A si ko an ti si ahcun tlaih ding si ko. An tahchunhnak a kawl te hna an si i a si ko ahcun thah ding zong kha si ko. Kanmah nih thah ding, tlaih ding, warning pek ding ti bantuk in khan step in khan black, red, yellow ti bantuk in khan kut chiah ve hna. Khan si i pakhat Laimi cu atu ka min ti bantuk in miphun in ka daw bak a timi zong kha an chungkhat an unau taktak ka vun tawh piak hna ahcun an celh ṭhan lo. An Khrihfabu bochanmi kan kan vun tawh piak hna ahcun an celh ṭhan hlei lo. Hi khi tlawmpal te revolution lei ah kan no deuh rih ruang zongah a si kho men. Hi atu tiang hin cun khiti i kan tlaihmi hna dalan cungah kutthlak le dalan sorry CDM a tuah lomi mu vak men kha kanmah nih cun kan hmanmi cu si lo. Asinain mi hal awk ummi kan hal hna i an chim lo ruangah chung voikhat vai tuk hei tuk hei ti bantuk voikhat hei bengh hei ti bantuk cu um zong um ko lai. Siseh kan lawm. Tuando na chimmi ah khan van van hal ṭhan ka duhmi cu thawng zamhnak kong he pehtlai in khan te. Me nangmah lila zong nih na Facebook ah na post mi kan rak hmuh te te a lenglei in bia bia chim tuk lo ding le ma cu media si lo ke media fa tete kan ti lam ah a ngan zong si ko lai. Nama CDF lei in thawng fian chim hlan e thawng a len a lenglei a chuakmi kong he pehtlai in Hihi thawngpang a thawngpang aa thawknak cu nanmah nan si ko caah hin zeitindah a lenglei a va nanmah nih nan chuah hlan i thawngpang a lenglei in a van chuak a lenglei a vakmi hi zeitindah nang na hmuh ning a si? Makha step pahnih in chim ka duh. Tun ka chim bantuk khan kan minung pawl kha mima ṭia ta ka ti ṭheumi cu khi kan lungput le ka thin kha a rak i dang cio. Tahchunhnak ah sakhan khat kah kan duh. Cu sakhan kha kah kan duh tikah ralkap kan i khawm i sakhan kah strategy kan suaimi kha kan chimh hna. Nang cuka cun na kal lai, cuka cun na kal lai, nang nih anih na hruai lai ti. Kan chimh kar ah khan thli tein khan an chungkhat kha phone chawnhmi an um. Chimnak ah cuka cu kah mah mah ka kan kahnak ding hrawnghrang i a ummi an um si ahcun mah ka kha kah kan duh caah rak zaam u tiah thli tein an chawnh hna. Annih ve zong nih khan a chawnhmi hna chungkhar nih khan an innpa maw, an herh ve chinmi maw an chimh ve chin hna. Mah kha kan i control kho lomi pakhat mah ruang te kha cang tawnmi mu. Kha cun kan ralkap chung ah khan dalan Laimi cu dalan kan timi hi Laimi ah hin dalan a ṭuan kho ding chuak a ngai a ngeimi kan um lo. Biaduh hmursau le chim awk le chim lo awk thleidan lo ruangah khan dalan kan can lengmang bia kha si. Dalan timi lungput taktak hi hi hna hi hna hi va tlai hna seh hi hna hi va that hna seh ti i dalan va ṭuan khi si loin amah nih an siaherhnak lung in an chimmi an chim lengmangmi bia ruangah khan aw Laimi ṭheo cu nangmah lawng hmaan cu kan chimh ko lai i ti kan hman tawnmi kha amah lawng hmaan in khan amah lawng hmaan amah lawng hmaan a kal lengmang i a tam tuk kha phan. Makha ruang te ah khan pakhat si. Atu ahcun kan ralrin cangmi cu Tleipuai kan tuah lai si kan tuah kan ti ahcun an phone vialte kan chuh dih hna. Ka ti lo khan cun a sep ti lo. Nain pakhat ah kan ruah awk a um ve hoimi cu an phone kan phone kan chuh dih si ahcun an tlaih maw a thi maw ti bantuk kan hngal kho ti hna lo. An hlo thlau ve ma kha mah ka zawn te ah khan thla thlaruk te lawng hrim a tlai rihmi kan si tikah professional tein kan kal kho rih lo pakhatnak si. A pahnihnak ah anmah nih an chimmi pei kan post ko cu timi kong ah khan media pawl nih media media cu keimah zong editor in charge tiang rak phan i porhlawtnak ah selaw Pathian nih ka ngaithiam selaw media dirhmun in cun Germany tiang media kong ah a phanmi ka si journalist a cawngmi ka si i a ummi cu mi pakhat nih a ṭial sawhmi le media pakhat nih a postmi kha a volume a lo lo. Cucaah cun amah pa nih pei a ṭial ve ko cu ti. Hei i tuak nanmah zong si president si i media nganpi nan si tuak i tuak hmanh law mi pakhat sawsawh nih a postmi ca kha a hri a hram a hnulei ah zeidah um timi hlathlai loin post chin ve kha media pakhat nih cun nan duh bak lai ka zum lo. Cucaah cun media taktak nih cun kha bantuk khan tuah lem lo. Pawcawmnak sawhsawh ah mi nih view tam deuhnak sawhsawh ah tuah duhmi nih mipi thawng theihternak siaherhnak hi zong si lem lo mu tak ahcun ka hmuh dan mu. Mi nih an check un sa lai mi nih hi an lung a lut lai i an timi paoh kan post ko. Cu mi pakhat pa nih aho si ti an hngalh lomi aho nu si aho pa si ti an hngalh lomi nih a post mi zong kha amah nih an hei ti ve ding ahcun kan mipi pawl ralring kan pek hna ti ka si. Kha cu ka zumh kha ka pom khawhmi si lo. A post ko hna seh mi pakhat pahnih nih cun na media nih an lak chin i an post chin tikah cun mi pakhat pa nih a post mi kha minung zakhat nih an hmuh ahcun media pakhat nih an lak tikah cun a thong nih an hmuh cang. Khati khin a can tikah khan media ka si a timi nih cun aho si zong theih lem lomi reliable source a si maw si lo ti zong hngalh lomi mi pakhat ṭukṭak nih a post mi cu tlang tlang khat tlang hnih va lak i a post chin ve va tar chin ve kha cu i media ka si a ti ve mi nih ka ti an tuah ah khan cung ka cu media a ka ruat hna lo i ningzah hngalh zinpan le mah i hngalh zinpan ko ahcun Kha cu tuah ding si lo ti ka ruah. Sisalaw kong te khan tlawmpal te van battery ka si lo tu nan dirhmun kha a caan tawi te lawng a kalmi nan si tikah zeidah a ṭha deuh lai tiah nifatin te a kawlmi a kawl cuahmahmi nan si pehtlaihnak ah te. Le hi hnu ah a tangmi ah hin tah zeitindah kan ka chim cia bantuk khan thawngpang cu nan mai in nan ser i nan mai in a chuakmi si caah khan zeitindah nan mah lei in i runvennak kha si deuh seh ti bantuk nan nei ma? A si. Oh, mah ruang kha tu tun ka chimmi kha raltuk kan kan lai kan ti ahcun an phone vialte phih dih ding. Kan lak kan lak dih hna. Tahchunhnak ah ṭasaih pakhat a ke minung pahra si. Minung pahra an si tikah amah ṭasaih i khawngsawng lawng kha phone kan pek. A tang vialte kha cu kan kenter hna hmanh ah airplane mode in kan chiahter hna. Airplane mode chiah loin ralram ah phone a tawngh sual si ahcun dan pek ding timi kha number one ah kan ruahmi si. Kan tuahmi mu. Pahnihnak ah ralram kong mu pakhatnak. A pahnihnak ah ralkap kong he pehtlai in kan cawlcanghnak kong he pehtlai in chungkhat sin zongah chim lo ding, aho sin zongah chim lo ding, kha nan chim sual si cun dantat timi um. Pathumnak ah CEC ah atu kan cawl kan canghnak kong he pehtlai in media an si pek, ramleng lei donor an si pek ah kanmah ramchung mi ramchung kanmah Laimi ramleng um cangmi nih maw kha bantuk in pehtlaihnak a um sual tikah ralkap sawsawh minung nih leh lo ding. Khika dah kan um ti zong chim lo ding, zei kan tuah ti zong chim lo ding ti bantuk pawl. Kha nan chim sual si ahcun fungvoi hrat tuk khi ti bantuk cu bantuk timi upadi kha tu hi tu sah tein voikhatnak ah kan nih cu na theih bantuk in ralkap taktak bak i a lut i tinṭan kaimi kan si hna lo tikah zei maw ral tuknak ah kan theih khawh nak hnga basics military training lawng kaimi kan si hna tikah ralkap bantuk in i reng dih awk kan ṭha lo. Step by step te tu khan kan chim hna, kan reng hna i duhsah tein cun tahchunhnak ah nan profile ah uniform le meithal he hmanthlak an tar ti lo hiti bantuk nan umnak hmun in nan umnak hmun kip ah hman nan thla ti lo nan post lai lo hiti bantuk te zong kha a chung in khan voikhat pi ah ti bak i reng awk an ṭhat lo caah duhsah tein cun kan control ko hna, kan chim ko hna. Sia kan lawm. Atu lio hrawnghrang khi CDM a tuah ti bantuk kha thawngpang kha kip pakhat hnu pakhat te kha van rami mi kha kan hmuh thluahmah i nan rianṭuannak ah hin zeitluk in dah atu hnu i CDM tuah hi a ṭhathnem? Zeitindah nangmah zong na hmuh ning si atu hnu i CDM a tuahmi pawl kongah? Okay. CDM tuah cu kanmah rianṭuannak caah a ṭhathnem ṭhathnem lo tinak nakin khan acozah ai timi atu ralhrang pawl nih an dirhmi State Administrative Council te SAC kha zeitindah state duty kha a kalpi khawh a tlamtlinh na lo timi kha kan duhmi si. A si khawh ahcun tuan lei pang i a rak tuahmi paoh kha i lawmh thluahmah a si. Asinain a cheukhat cu khika hmanh ah zung zong kai ngam ti lo ruang sawsawh i Falam cu Thantlang ah mipi an zam dih. Thantlang an zam dih hnu ah zungkai awk zong a ṭha, zungkai awk zong a um ti lo i rianṭuantu zong lahkhah chuah zong a um ti lo hnu hna i CDM ka lut tiah aa timi pawl kha cu CDM ah khin kan hei rel lem lo. An luh lo zong ah rian cu an ṭuan kho hlei lo. Cuti nain CDM cu kanmah nih kan rak ti ning khan cun tuan tuan tein kan phih cang. A sui a ṭhan pawl cu kan phih kan ti tikah CDM ah kan in cohlang hna lo timi kha hi tiang hi CDM rak lo kan in on hna timi kha kan rak chimmi si. Sihmanhsehlaw nihin ni zong ah CDM an lut tikah ah luh caan ah na lut lo ti i na cohlan lo va khirh kha cu um hlei lo ee. Khat. Pahnihnak ah palek le ralkap mah khi force pawl te an nih le bang kha cu meithal le zei le kuan he nan zam si ahcun Kawlram tangka in sing 50 sawng ah kan pek hna i himnak hmun ah kan thlah hna. An nupi le an chungkhar an fale kong ah ṭuanvo kan lak piak hna. A himnak tiang kan thlah piak hna. I CDM cu a si khawh ahcun tuan le pang rak tuah kha a ṭha. Atu bantuk in hin CDM hi tuan tein rak tuah dih hna sehlaw teinak hmun nganpi kan ngei hnga ti kha kan ruahmi si. Meithal kuan tampi thlah le nunnak tampi pek nak in khan zung vialte hohmanh nih pakhat hmanh nih khin zungvuan ṭhan vialte nih khin an zapi te khin CDM rak la hna sehlaw zeidah an tuah khawh hnga timi khi ruah a um. Tuk cu kan tuk ko men lai, asinain cozah pakhat ah state duty timi um. Cozah pakhat nih a tuah dingmi. Cu state duty cu a tuah khawh lo i state duty a fail si ahcun vawleipi hmai ah hi hna hin cozah ah cohlan awk an tlak lo timi kha a lang lai. Cu kan theihthiam tawn lomi si mizapi nih mu. Hi nihin ni zong ah an duh rih si ahcun kan rianṭuannak ah tampi a ṭhahnem ṭhiamṭhiam. Kanmah rianṭuannak kha kan bawmh kha si rem lo. CDF rianṭuannak a bawmh kha si rem lo. Sihmanhsehlaw nihin ni ah cozah tiah min aa bunhmi hna ralkap nih an hruaimi phu kha an rianṭuan pek lo kha si ko, an nawl ngaih lo kha. ACDM kan lak thluahmah ko si ahcun khika ah minung um hlei lai. Zungkai tu zung zong an um ti lo ahcun zeitindah rian cu an ṭuan lai. Rian an ṭuan khawh ti lo tikah cun aw cozah tiah min an i bunh ko nain cozah i a rian an ṭuan kho lo timi kha vawlei mit hmuh si lai. Cucaah cun nihin zong hi a tlai hlei lo, thaizing zong a tlai hlei lo. Sihmanhsehlaw CDM lak ding ah thinlung he si lem lo i a cheukhat cu tun deuh CDM lak hrawnghrang ah khan mi a tlangh khawh len i CDM a lami pawl a hro len i atu lei sang ah umnak ngeih ti lo i CDM ka la timi um ve cu. Cu bantuk hna kha cu ruah cu um ngai. Nain Laimi kan si bantuk in dingthlu a rel tein kan sin in phak ko ahcun ahohmanh kha tu lawng ah CDM na lut thengtheng e ti i bantuk vevet le a va cohlan lo kha cu um hlei lo. Cun atu hnu i an luh zong ah khan a ṭhahnem ṭhiamṭhiam ko ti zong kha chim ka duh ka lawm. Kan lawm biahalnak dang a van kal usih law. Kan hnulei ah khan Hakha hrawng kan mipi pawl kha tlawmpal te online ah khan kan ca tampi kan ṭial i cucu zei kong si Hakha pastor pate rianṭuannak kong kha si i hihi nanmah lei he nanmah theng si lo nangmah pumpak zong an te anmah an cawlcanghnak kong he an thawngthanhnak le an cawlcanghnak kong ah nangmah hmuhning theih kan duh ngai ko. Si. Laimi cu kan community kan zatlang bu hi biaknak nih a kan hipmi si. Zeitik hmanh ah biaknak hi kan ṭhen kho lo. Sunday school in khi kan ṭhang i kan chuah in pastor nih thla a kan cam pek i kan thih zongah pastor nih ruah a kan vui. Cucaah pastor le kan pastor te le mipi timi hi dothlennak rian kan ṭuan zongah siseh, chiatṭhatnak zeipaoh ah aa ṭhen khomi kan si lo. Annih cu kan caah bochan bakmi kan hmuhmi kan mithmuh Pathian an si. I kan himnak ca zong khua a ruatmi an si, kan ṭhatnak zong khua a ruatmi an si i nihin ni tiangah an kan dirkamhnak vialte cung zongah kan i lawm pakhatnak. I asinain a caancaan ah biaknak le hriamtlai timi a kal ning kha biaknak cu non-violence bak kha si. Hriamtlaih cu armed revolution cu violence kha si he ko si cang ah. Na nihin ni ah violence kan tuah tikah non-violence tein peaceful demonstration kan tuah lio ah dai tein lam kan zawh i kan duhnak kan hal lio ah an kan pek ti lo tikah kannih nih kan duhnak nem ding kan chuahpi i annih nih rian le kuan hi an kan leh tikah Kawlram chungah thlennak ding hi hiti i daite ram zawh cun a si khawh ti lo caah kan ti i hriam kan tlai. Cu lakar ah kan pastor te cu ralkap zong nih ralkap ka ti tikah atu Min Aung Hlaing ralkap pawl mu an i fian vemi cu Laimi community nih hin an i pat bik cu pastor si te an si timi kha an hngalh. Cucaah pastor te kha approach an tuah ve hna, an chingkat ve hna. Hoi cun i pastor te sin khan kan sin chim in duhmi message ko kha an pek ve. Ina khat ro awk mi cu kan pastor te nih tah kan nih nih kan duhmi kan message kha ralkap sin ah an phak ti ve maw timi kha ruahpi hau. Pastor te kha meeting auh lengmang i ralkap nih anmah lei duhnak lawng chimh lengmang i kan nih lei tu det lengmang ah khan cun a si kho ve hnga lo. Atu hlan ah si ka tinak si lo in mu. I CNF le Kawl ralkap hlan lio i Dan Shui Chen te pawl i tonnak zong ah khan biapi te cun atu Dan Shui Chen sorry Dan Shui Chen lio in atu vun changtu te thong kum hra in 20 15 lakar tiang zong kha kha vialte zong ah khan ralkap le hriamtlai pawl i tonnak chungah sector ngan tak tein an pek ve mi hna le rian an khinh ve mi hna cu pastor an si. Pastor lo in hin Laitlang ah hin riantuan hi a tlamtling lo ngai. Sihmanhsehlaw atu hi khakha an theih tikah pastor te hi rap bantuk in an an kan hman piak sual hna timi kan phang. I tahchunhnak ah Hakha khuachung kahdohnak kong ah Thantlang an zaam dih cang. I ralkap le kan pastor te an i tong. Khuachung kahnak hrial ding khi kanmah zong kan lung khuachung kahnak hi a si. Sihmanhsehlaw atu hi ralkap pakhat hmanh khualeng an chuak lo Hakha peng ahcun. Nai hrawnghrang ah khuabe lei ah cun an kal an rak kah. Na aw pit rua ee. Sorry. A thei lo. Oh, okay, a ngah ṭhan cang. Oh. Atu hi zing in chun in zan in AC in check timi kha te. Siseh. Khualtung AC in check thluahmah a chuak. Mi pastor pawl nih an kham kho maw cun an kham kho hlei ve lo. Cucaah mipi nih tampi nih a kan ti cangmi cu kap ko u chung hi chung nan kah lo ahcun an duh paoh in an rak i an kan check dih an kan tlaih dih lai ti kha si ve. I next step ah a ra kho tiah keimah nih ka ruahmi cu atu cu inn suh in an zoh. Inn suh chungah aa tel lomi an inn chungah a um ahcun an tlaih. Khual a si zongah khual a si ahcun next step ahcun ra te laimi cu inn tahṭhimhnak ah minung panga khua kan sa tlangval pahnih kan um chungkhar pakhat ah. I cu chungah tlangval pahnih kha CDF an kal. An lut lai i an inn sin an zoh lai i khah hi tlangval pahnih hi tah an ti hna lai. Tuhan cu COVID center ah volunteer an ṭuan hiti bantuk zong khan rak hlen a si. Malaysia a um hiti bantuk zong hlen a si. Na kan na hleng cawk lo. Na fapa a um lo, na fanu a um lo hi quarantine ah sorry CDF ah a kal tiin nu le pa kha tlaih zong a chuak te kho men mi si. Kha next step kha kan phan lo tiah ka chim kho lo. A dot hnihnak ah atu ah hmapung ṭin tuah hmapung ṭin ngai lomi tlaih si. Thawng su na min khumh lomi tlaih si. A thimnak ah. Cucaah cun cu hmapung ṭin tuah khawhnak ding ahcun Tasaya Tindo an ti i an cun related church te anmah an umnak Khrihfabu i pastor te nih hi mipa hi minu cu kan member a si ko, kanmah sin te a ummi si ko, kan theihmi si tiah recommendation letter ṭial piak lawngah hmapung ṭin tuah piak ding timi ralkap nih an tuah. Kanmah Khrihfa kanmah Chin miphun chung i dominant a simi a kan hip kho bikmi, kan upat bikmi pastor te kha an hman hna. Pastor te nih cun thapung tin a ngei lomi pa thapung tin a ngei lomi nu va tlaih i thong va thlak ko nak in cun cucu tuahpiak cu a ṭha ko lo maw tiah an i ruah khawh men. Asinain ralkap lungput ah khan kha si loin a hmuinak in cun anmah ralkap cozah nih khan rian kan ṭuan kho ko. Phungtling zong kan tuah khawh. Ṭha tein lam ngai yan ṭia kan te zung rian kha office rian vialte kha ṭha tein kan ran khawh ko, punghman tein kal kho ko timi kha hmuhsak an duhmi si. Cu ruangah zahan zongah kanmah lei CDM lei a simi kan pastor pakhat nih a timi cu CDF lei a simi nih cozah pastor te nih ka Khrihfabu si ko, ka member a si ko tiah a ṭial piakmi ca catlap ti kha ralkap nih official ah an cohlan i kha ti kha a zat a si ahcun hoi lo. Kha kha ca i put in hmapungṭin tuahnak zong ah va kal rih a si ahcun zeidah va sawh duh ti ahcun mah lawaka kan timi cozah immigration office i rian kha a lepat ding in a kal kho ding in an tuah khi si cang. Pastor te nih an ṭialmi ca tiang lawng khan dih seh cu poi lo. Pastor te nih an ṭialmi ca kha a dihnak si lo. Amah khan chit lawng si i kha ca te i put in khan Lawka zung ah va kal a hau. Ṭheo ah va kal a hau. Zung rian kha ṭuan awk ngei ding in va tuah khi si ko. I cucaah cun kan pastor zong kan timi hna cu zei kan ti hnga? Nanmah ṭialmi ca tiang lawng in a dih i nanmah ṭialmi ca hi ralkap nih an cohlan a si ahcun nan kan ṭialpiak na lawm ko. Asinain nan ṭialpiakmi ca lawng in a dongh lo i thapung ṭin zong va tuah chap a hauh rih. Hi bantuk a si ahcun rak kan ṭhial hlah ko u. A thi rual zat kan thi cang ko. A tem rual zat kan tem cang ko i kha bantuk a si ah khan cun rak kan tuah piak hlah u ti zong kha kan ti hna. I tleikap a nai te i ca an chuahmi hi ti bantuk kong tu ah khan cun i theihthiam lo deuhnak catial ning cafang catlang hman ning tete ah i theihpalhnak zong tampi a um te um. Cucaah cun amah pastor te kan kar ahcun ṭha tein bia kan ruah i caan ting ko. Cun a donghnak te ah atutan ahhin a pastor zong a zoh men lai i ramleng lawng te deuh nih hin tam deuh a kan bawmh i ramchung pastor vialte zong nih ca kan duhmi hna cu nan Khrihfabu i nan ngeihmi cheuhra thawhlawm tangka chung in khin CDF caah timi percentage bak in a si khawh lo hmanh ah Khrihfabu a hmet ngan i tuak in kannih nih thlakhat ah cuzat hi bantuk tein CDF caah kan support kho law kan lawm tuk hnga. Nihin ni tiang ah ka dang ka thei lo. Hakha peng Hakha khuachung i a ummi Khrihfabu vialte nih CDF caah vok pakhat Khrihfabu min in an kan hlut zong ka thei rih lo. Cucaah cun miphun dothlennak ah hin aho paoh te rian kan ngei dih caah Khrihfabu nih hin zei kan ti hnga Khrihfabu chung i ummi mission pakhat ah kan chia ve ulaw ti zong kha cahchih kan duh hna ka lawm. Seh, kan i lawm tuk. Zapi biahalnak lei khan a van lut a si lo. Kan a kan zohtu vialte kan chim cia bantukin keimah lei biahalnak kha cu mah vial kha si. Nanmah lei biahal duhmi kha kan van hal lai. Ka han biahalnak a ka kuat ciami tete zong nan um. A caan kha kan va zoh pah lai. Cun ka chim cia bantukin atu lio hi cu i ralrin tete ding, ralrin ding bia tete kham caah keimah nih hihi cu chim awk a ṭha lo tiah ka timi kha cu kan hal piak hna lo e. Natin ka halmi chungin awng lei in amah anmah rianṭuannak he pehtlaih in dawnkhantu hna a si tiah a ruah sual ahcun amah zong nih khan hi cu leh kan leh kho hna lo tiah a kan ti te lai caah khan biahaltu na kan theihthiam lai tiah zumhnak ka ngei. Kan i nawl fawn hna. Cucu ong mi tampi nih comment ah an van ṭial i nangmah le Salai Lungthlitum kong ah a si. Nangmah lei chim ding na ngei maw? Cun tutan ah hin a ṭhan lam ah khan tete a post mi a ṭhan lam ah a post mi bia tam ngaingai i hi kong he pehtlaih hin rak an hal piak tuah tiah ca a rak ṭialmi an tam ngai. Keimah pumpak sin zong ah an rak ka kuat comment zong ah an ṭialmi tam ngai i hihi nangmah lei in zeitindah leh ding na leh na duh maw? Zeitindah leh na duh? Tupa cu ka chim ko lai. I Lungthlitum hi pumpak in a kommi a kommi cu a si lo. Voikhat te kan i hmu bal Hakha ah pei rak ka sawm hnu ah khan si. Pei rak ka sing hnu ah khan voikhat kan i hmu bal. I cu cu lampi tawn a rak si. I election lio ah khan. I Lungthlitum cu nan hngalh bantukin mino te si nain Laimi caah a tuahmi thil zong tampi um singun chawva lawng si lo. A fimthiamnak zong si ah ramchung ramleng kan luhchuah khawhnak caah a kum tuak loin a kum tuak lo ka ti tikah amah kum khua tawk in amah tluk ahcun bochan dingmi cun mipi zong nih thapek mi minung hi Laimi ahcun kutdong khiah zat bak khi an si. An tlawm an tlawm taktak lai amah bantuk i bochan mi hi. Asinain ka zong hin na rak ngaih ve te ko men lai na zong nih. Ti duhmi cu a lar deuhmi issue paoh ahhin minthannak phun in rianṭuan timi cu ka cu ka uar lo ngaimi si. A herhnak zawn ah dir si loin mi nih an interest deuh maw timi, mi nih an seh-un-sa deuh rua, mipi nih an vun i deuh rua timi idea a phanh caan paoh i takte i dir. A herhnak hmun ah le cawlcangh a ngai fawn lo timi kha amah lungtum zong na rak ngaih te si ahcun na phasak si le rak ka ti te ko law. Pakhat. Pahnihnak ah amah lungtum lawng si lo midang dang cio kan si zong ah tu ka chim bantuk in tahchunhnak ah Mara kan u kan nau pa thihnak kong siseh cun Zephai pa bang tu pa ma si Zephai nu a thimi ho Pu Sang Kian te hna te tlangpi Pu Sang Kian tuk ve an tonnak kong ah siseh CDF ah ahodah ṭuanvo a ngei timi CNF ah ahodah ṭuanvo a ngei timi cu Salai Lungthlitum nih a hngalh lo a um lo a hngalh ko hna lai. Kha chungah khan miphun caah ṭhatnak a duh ve si ahcun ṭha tein a fal case kha fal a tuah dih i hitihin hitihin tihin a si awk si hitihin a si awk si lo timi kha ca te zong a kuat hna awk le a chimh hna awk si ko. Asinain mipi sinah CDF nih hitin hitin thil an tuah timi thazaang dernak mipi lakah ṭhencheunak a si dingmi ruahnak a chuahpimi kha kei cu ka pom lomi si. Amah lungtum pumpak in ka huatnak um lo. Amah le keimah cu paih zong a ka sawm timi tu hna kha ngamh tlak ruangah a ka sawm khi si ko cu ko biatak ah mu. Kan i hmuh ahcun a kupmi kan si ko tikhin kan i chawnh zongah zeitik hmanh biahrang ah chawnmi kan si lo. Asinain khan ka hei ti duhmi cu atu bantuk thil kong ah hin Hakha CDF nih thil dik lo an tuah si ahcun khakha mipi sinah phozar len ding si lo tu lio ah. Lai phungthluk ah mithing nih chuak rualchan ningzak timi um. Thil dik lo kan tuah tikah a puan tikah cun kanmah a simi rualchan cu kan ning a zak i a kan daw lotu mising nih cun a kan nihsawh. Cucaah cun CDF hi lungthlitum caah mising maw kan si, rualchan dah kan si. A rualchan ah a kan ruah si ahcun hi thil kong ah a ning a zah ve awk si i a dik ning kha si awk hin si awk si lo maw timi kha kan sinah chimh awk si i a kan nihsawh le mi sin i a kan phozar belte si ahcun lungthlitum hi CDF kan caah rualchan si loin mising a si tinak kha si ko hnga. Ka lawm. Seh kan lawm tuk. Ramleng i CDF ramleng ummi chimmi nih hin atu lio ah hin cun CDF hi kan thinlung an cam bak. Kan ṭanpi ngai hna ti hi haupuang nih van hmu le van theih khawh si. Bawmhnak zong tampi pekchannak ngei a si. Nanmah ram chung lei hin teh zeitindah nanmah CDM, sorry, CDF lei in Zeitindah nan hihi nan cohlan ning nan cohlan ning ka ti tikah nan pha zau maw pha zau zeitluk in dah khan dah si ti kha van hal kan duh ko. A bawmhnak thilri hi kan caah a za za lo ti maw na ka halmi maw ramchung mi nih an in bawm ve hna maw timi dah na question ka Oh, si ke kanmah nih ramleng thazaang hi tam ngai kan chuah ko tiah kan ruah i nanmah lei hin nan a ting co lomi nan a ting co lomi khi a lo i zeitindah a sining si ti kha. Ah, si. Example pakhat te chim na mu. Atu ano tai ano myo tai sit na cheu timi in dirh. NUG nih a dirh. Ano tai ano myo tai sit na cheu timi a dirh. Cun a sih tai lai kha um ve lai. E Kachin le Chin hi ṭuanvo ngeitu kan si i Mandalay tai Chinpi nih Makui, Sakai, Chinpi nih a hmatpit ano myo tai sit na cheu kan si. I NUG nih bawmh ding timi si. Sinain Kachin nih cun NUG nih an van kan bawmh te sile kan i lawm ko, a kan bawmh, an kan bawmh lo sual caah kan ti i emergency budget kan i chiah an ti. Cu cu budget cu zeizat dah si ti ahcun Kachin nih battalion paruk an ngeih hnik i battalion paruk caah an myo dai than ah cheu a hmat a hmat hnik i battalion pali caah Kachin nih budget reserve an chiahmi hi Kawlram tangka in tingpawng tatawng si. Tingpawng tatawng cu billion ma si trillion ma si ka thei lo. US dollar in US dollar billion khi si ko fana an cun US dollar in a tlawm bik 1 billion hrawng khi si. Khi tluk khi Kachin nih budget an chiah. Tu lio ah nihin CDF Hakha Thantlang Chinpi ne vialte nih kan i ngaih i budget hi hei tak ko ahcun US dollar i 5 million hrawnghrang va si hnga ma tampi ka mu. Si i cun ralkap pakhat ra a tuk tikah ralbawi minthang nih an chimmi cu a chim tu bak ka palh sual ah a min cu ka chim na lo i timi cu minung pakhat nih ṭha te ra a tuk khawhnak hnga ding caah cun a hnulei ah pali an um hau te. Tangka security a suaipiaktu siseh, thil a chapchantu ṭhohpu siseh, ti bantuk khan a hnulei ah minung pali nih an dirkamh hau ti si. Kannih Lai holh in kan bet ahcun panga nak zong hau, thla a campiaktu zong kha va hau rih. Mi cu ralkap pakhat nih ral tuk tikah keden a herh, hmuca a herh, bawngbi a herh, angki a herh, uniform mu. Uniform hi atu i ralkap kalnak caah uniform hi a nem bik ah hin a chia bik pawl kan ti ko lai. A chia deuhmi pawl ah hin zunkhat ah 40 thong nga hrawng si. Zunkhat ah thong 40 le thong nga cun hei tak alaw minung 100 ca hmanh ah tam tuk cang. Mah khan a si tikah kan ei kan din si, kan si kan cam si. I cun a cheukhat cu a nu le pa nih anmah tein uniform tete uniform ka va ti tikah kumandu thilri maw angki ralkap ramtang umnak thilri an cawkzarh piak hna zong an um. Phone bill zong an ṭheh piak khawhmi hna an um. Tlang an ṭheh piakmi hna an um. Cheukhat cu phone bill zong ṭheh piak khawh lomi an um. Ka den te nu le pa nih sak khawh lomi zong an um. Ei le din zong cu ṭhiamṭhiam si. Cun eidin hi facang cite ngapi le pe kan pek hna. Sihmanhsehlaw cheukhat cu khua ngan deuhmi hi aa neihnak ah camp a tuahmi cu khuami zong nih vok te maw ar te maw alu kawpi an tam herhmi tete zong an support ve ko hna. Hi cu si i nihin ni kan post mi kan phawtmi hna hi eidin kong ahcun priority kan chia bak lo. Nan kan kuatmi tangka hi hriamnam cawk pek khawhnak ding caah zeitindah kan tuah ai kan ti tu kan cawk thluahmah. Atu thla chung hmanh hin tam ngai kan cawk cang. I ralkap atu thla tikah a luan ciami te ni ni thla ah khan ralkap pakhat nih cun rawl voksa zing fatin te voksa thawthaw le arsa thawthaw ai nakin meithal ṭhami le zingkun ṭhami tlaih kha kan hnangam deuhnak le kan deuhnak si. I tangka ting thong hlei thum kan ngei, ting thong hlei thum hra kan ngei ha, ting thong hra kan ngei la. Tangka ting thong hra in hin meithal kan cawk le i atu CDF vialte hi minung thong khat hai chia ko si tlawm bik in minung thong khat ca hin meithal zung khat cu kan daih lo. Ting thong hra nih hin mu. Atu lio cu raltuk cio cuahmah a si caah meithal hi a man kai si hlan lio ah ting sung nga an cawk khawh meithal kha atu ahcun tingza an phan cang. Mah tikah khi marketing ah khan demand rate kha a kai tuk. I mah tikah khan nan kan kuatmi hi a tlawm kan tinak si loin a herhnak nih khan a ngeih i tampi kha kan herh rih ko timi pakhat. Pahnihnak ah ti kan i phawtzamh tikah khan annih an ting deuh, annih an ting lo deuh ti khi cu um lo. Kan i phawt ning ah hin ralkap timi cu ṭatsei um, ṭatsu um, ṭatkhuai um. Ṭatsei kha tang bik si, ṭatsei cungah ṭatsu um, ṭatsu cungah ṭatkhuai um, ṭatkhuai cungah ṭayin um. Cucaah cun ṭayin cungah biuha um. I biuha nih khan ca a pek hna, thawng a hal hna. I ṭatsei nih harnak an ngeih si ahcun ṭatsei hmupa nih ṭatsu hmuh sinah a chim. Kannih ṭatsei cucu cu kan herh timi ṭatsei nih ṭatsu hmuh sinah a chim, ṭatsu nih ṭakhuai hmuh sinah a chim, ṭakhuai nih ṭayin sinah an chim. Cuticun thlakhat ah thlakhat ah maw thlathum ah maw an ei an ei din ding siseh an herh siseh budget estimate kan suaiter hna i cu vialte cu an kuat i financial department nih kan zoh. Cu hnu ahcun na kan kuat tangka kha minung 40 umnak ṭayin si ahcun minung 40 caah an nih an herhmi kha ting 50 zong an tling ko lai nain kan tangka um lo ahcun ting 30 zong kan kuat ko hna. Ti bantuk khan si i ka ti te khan cunglei i budget estimate kan phut ning ah khan cun amah nih estimate an rak kaiter ning tein khan allocate kan tuah dih ko budget kha kan pek dih ko hna. Anmah nih an herh ning tawk te i ca an rak kaipi ning tein khan kan pek khawh dih hna lo hmanh ah kha zei kan ti hnga ting sung na kan hal nain tangka um lo caah kan pek hna ti bantuk in khan kan ti hna i mah hi nan hman thiam ning rak hmang ko u ti bantuk in khan kan kalpi ning kha si i a ting zo lo ti bantuk kha cu daih cu um hlah minung cu kan tlamtlin kan herh a tampi um i daih cu na daih na lo asinain khan nan kan kuatmi chung in hin a buak tlak khawh chung tein cun pek kan i zuam ko. Nain ka chim bantukin eidin le thilpuan kha usape ah kan chia lo. Hriamnam kha usape ah kan chiah caah eidin le thilri kong ah cun harnak zong cu an tong deuh ko lai ti kha vun chim chih ka duh ka lawm. Seh, aa biak kong nih an hal i Senthang CDF hi anmah tein an chuak maw ti kha an hal i nanmah Hakha peng chung sala cu chim awk a ṭhat si ahcun la. Mah cu chim awk ṭha rih lo. Ka lawm. Rak ka ngaithiam mu. Siseh, Ceu Peng Lian nih an hal i CDF lei in khin zu le sa kong ah hin phungphai nan neimi um maw tiah a ti. Le awk a ṭha lai, ṭha lai cu nang vun tein khan van i tuak te ka Ṭha ko. I CDF hi a pengtlang kip in independent ti cio in mah le pengtlang cio in dir se pakhatnak. Second step ah Hakha peng chung zong ah ṭayi pali kan um i a cheukhat ṭayin nih cun kan buk chungah zudin ngah bak lo tiah amah an ṭayi hmu an ṭhatphei hmun i buk chungah zurit bu ngah lo zuding ngah lo timi policy a suaimi anmah le zulphung te te amah sikan tattun thing tattun simin tattun simin sikai kan te i amah ralkap chung i ṭhithruai ding te ah khan a sermi an um. A cheukhat ah khan cun din cu a ngah ko, bui ngah lo timi zong an um ve ko. Nain CDF pi nih hin zu kong ah zeihmanh mumal kan ngeihmi um lo, ding u ding hlah u timi kan ngeihmi um lo. I kannih nih cun zu hi Mirang lawng nih an ding ko, Tuluk lawng nih an ding ko, vawlei pumpi nih an ding ko. Nuclear ka va sit ah Russia pawl nih horha lak ah ral an tuk tikah ral teinak ding caah ṭhawn an thisa an thisa ṭhawnnak ding caah an te vodka zu an ser piak hna. Kawlram zong nih ralkap caah an te Mandalay ram an ser ko. I ka hei ti duhmi cu zu Laimi belte hi zu ding kan thiam lo i zu hi a din in din lo in a rit in kan ri i mah ruangah a si khawh chung in cun zu cu kanmah zong nih hrial tahchunhnak ah a ding a dingmi bak an si an duh bak a si ahcun zarkhat ta voi khat te hi ti bantuk maw ralram an kal i an tlun zan hi ti bantuk ah maw din ding hi cu ding ko pe ko hna u ti zong ah an hruaitu zong an chimh piak hna. Asinain raltuk lai ah zudin hi ti bantuk cun rian tlolh in zudin hi ti bantuk zu ruah ah zu ruah ah khuachung va luh i zu va cawk hi ti bantuk te hna kha kan duh lo. I zu cu din lo tein a um khomi in cun a ṭha bikmi si. Zu a ding komi zong kha kan control khawh hna i zu an ngol khawh ding cu kan mission pakhat zong kan ruah. Zafatin te bukip ah hin thlacamnak kan tuah. Zudin a ṭhat lonak kong kan chimh hna. Bia kan ruah hna. I mah tikah a ding lomi zudin bu in a rak ra cia i kan sin a phanh hnu in zu a ngolmi zong tampi an um. I pakhatnak, pahnihnak ah zu hi cu hiti in a ding bak hlah u ti i ralkap a ming in i kham timi khi cu kan tuah lem lo. Asinain cheukhat buk ahcun buk chungah lungah ding ngah lo zu an rit si ahcun rianhrang ṭuanter si ko, khor cawhter ti bantuk rian kha dantatnak a um. I a ding a si khawh ahkhan cun din lo tein umter ding kha kan timh hna i din lo tein kan control khawh hna lo a si le an din caan ah dan kan tat hna. I cun cheukhat cu din thiammi cu an um ve ko, hraikhat te an ding i zeihmanh buainak an chuahpi lo an um ko. I kha bantuk hna kha sual va i phawt len awk le dan tat len awk a ṭha lem lo. I a buaibai mi tu kha nak an pek hna i a cheukhat buk tu cu tam deuh hi cu an buk chung hrimhrim ah zu luhpi ngah lo. Kanmah hruaitu upa lei kap an kal zongah an umnak hrimhrim ah zu ngah lo timi zong kha suai ko nain zu kong ah CDF Council nih fianghlang tein mumai kan suaimi cu um lo. Anmah le an tatzin cio, an tatsuh cio in an hruai ning in khan a ṭha bik in anmah te an hruai ko hna. Second na lawm tluang a za thang ne hal i Mizoram le ramri ah a dawrmi an tam tuk tikah mipi bawmhnak thazaang a der maw? Silole mipi um loin sorry ka van um kha thazaang a der maw ti kha van kan leh ta ko la. Okay, si. A zaam mi zong zeiti hmanh in mawhchiat awk an ṭha lo. Hriamnak a tlaih ve lo, zan ah i hngilh lo, chun ah hnangam lo, zeirian hmanh ṭuan kho lo an um tikah an zaam hna i mawhchiat awk cu an ṭha lo. Asinain a tangmi tu hlan i a zaam lomi hi cu zaam hlah ko u tiah thazaang pek kan duh hna khatnak. Mipi revolution a si caah khuachung ah ahohmanh an um ti lo si ahcun ralkap khika dah an um, ralkap khika dah an kal ti bantuk zong kha tadin a kan pe khotu, thawng kan thanh khotu an um ti lo. Cucaah cun an duh paoh in kan inn an bauh, kan ar an tlaih, kan vok an tlaih, an duhmi paoh an tuah tikah an loklong. Cu cucaah cun mipi an vun zam tikah khan cun zeitindah ralkap cawlcangh ning a si timi thawngpang ka thanh khawhnak ah khan a thazaang a der ngai. Cucaah cun nan fale puan le zen lakah nunnak pek in kan kal ve bantukin Laimi nih dothlennak kan duh si ahcun daihnak kan duh teinak kan duh si ahcun Mirang nih freedom is not free an ti i zalonnak taktak timi teinak tak timi cu a lak in hmuh khawh si lo i a thi mi zong kan um ko lai. Kanmah kan nu kan pa lila zong an um ko lai. Sihmanhsehlaw an kan zamtak an kan zamtak dih lila ahcun aho nih dah rawl zong kan pek lai? Aho nih dah kan zohkhenh lai? Cucaah cun a si khawh ahkhan cun zam lo tein um kha ṭha ko tiah ka ruah i an zamnak nih hin khatlei ahcun thazaang a dernak cu va chim awk a tampi men lo nain atu ka van chimmi te ralkap an um ṭhut ning kong ah thawngpang an thei kho ti lo. Cun an duh paoh in laklawng tuk in an um i kan zamtak hna tikah cun khatlei ahcun an kan tei timi bantuk ah khin a cang. Kan tei hna, an kan ṭih, an zam timi lungput kha a lut i mah kha te kha a ṭha lo tiah ka ruah i zam lo tein Pathian bochan bu tein le kanmah zong bochan bu tein rak kanmah kong ka ti tikah hrem a tlami mu bochan bu tein khan zei zong ah khika ka phak paoh zong ah a thi ding ṭhiamṭhiam kan si ko hna i kan miphun caah kan kan umnak hmun te ah lung i phum cio hi ṭha ko tiah kei nih cun ka ruah si ka lo. Seka hin David Thlawn Ching nih a hal le a halmi kha ka van cik lai. David Thlawn Ching na van zoh ve ko lai tiah ka zumh. Na halmi kha kan cik piak lai. Phundang rak ruah hlah, leh awk a ṭha lai lo tiah ka ruah caah a si. Nang ka hin a donghnak van halmi cu Thazaang ke nanmah CDF nan cawlcanghnak ah thazaang a pe lotu khua le minung khite khua le pengtlang an um maw ti kha a ti. Nangmah na hmuh ning khan ti tawinak khan van kan leh piak ko law. A khua pengtlang an cun an um lo tiah ka ruah. Ka hngal dih kho ve lo mu. Cun tun ka chim cang bantuk in CDF cu Laitlang pumpi khua in dirhmi si lo i mah le khua cio tein mah sorry mah le peng te Hakha peng CDF, Thantlang peng CDF, Falam peng CNDF ti bantuk in kan kal cio i Thantlang peng zong nih amah an hruai ning te um ve. Hakha peng zong amah an hruai ning te um ve. Thantlang peng zong ah hruaitu an um. Hakha peng zong ah hruaitu kan um. Cucaah kan nih Hakha peng kan dirhmun ahhin cun atu bantuk i mipi nih a kan dirkamh hi zeitik hmanh ah atu hlan zong ah a rak um bal lo i hi hnu zong ah hin atu tan hmanh hin va tei lo in hmailei ah ral zong va tho sehlaw atu tluk in hin mipi nih a kan dirpi ti hnga maw ti khi ka ruat. I an ngaih lo chun spare arti tiang an zei paoh te hi kan caah an sian i cuka kan kalnak paoh hmanh ah ṭih lo tein an inn zong ah kan riahter zei paoh tein kan cohlan. I atu tiang ah hin cun keimah ka hmuh ning ah Hakha peng chung in cun a thapek lonak dirkamhnak cu um hrimhrim lo. Siseh kan i lawm tuk ka hin a hal mi an tampi kan caan zong kha van i det pah caah khan mipi lei biahalnak kha tlawmpal te kan van ngol lai. Ka hin hal kan duhmi cu atu a peng tlang le khi mah le hmunhma cio in khin CDF he nan dir cio nan cawlcang cio pana Zophei Lautu tibantuk te Zanak tlang tibantuk Zanak tlang cu sorry bai lo Thantlang peng ah khan a bai fonh mi khi si ko. Bantuk nan ṭhen ṭhek mi hi zeitindah nangmah pumpak in le nan cawlcanghnak hawih in zeitindah thazaang hi nak he mathin si dah usih tibantuk te kanmah nih khan cun aa ṭhen ṭhek ngai mi atu lio tu zahan i thil lo kan ton mi kong he petlai zong in khin kan thinlung khi a van i ṭhen ṭhek ngai mi khi a lo e. Nan na ṭhihruainak ah CDF nan na ṭhihruainak ah pengtlang a ṭhen ruangah hin thazaang a dor deuh tiah na hmu ma? A ṭhat deuh nak le a ṭhat lo deuh rua tiah na ruahmi tumtahnak rak in ngeih piak kho rak kan duh ko. Aw, hihi a phun hnih in a um tiah ka ruah. Thantlang peng hi cu tahchunhnak ah Lautu, tahchunhnak ah Dai, Dailen, Dailen CDF timi an chuak. Dai miphun pawl. Cu ani Paletwa le Mindat le Kanpalet le Matupi ah mine pali chungah khin tlawmpal tlawmpal te khua a sami an si. Cu tikah kha hna pawl an dirmi kha khatlei ahcun hi annih kha khika mine hmanh ah khan tlumtla ngaingai in an um lo i an dir. Mara zong ṭhiamṭhiam, Thantlang peng, Matupi peng, Mindat lei an i ṭhen ve tikah Mizoram ah an um. Mara zong an dir. Hi bantuk a si tikah khan khatlei cun Lautu zong si a si ṭhiamṭhiam. Nune kip ah na ṭhen ve tikah an dirmi kha poi lem hnga lo. Tahchunhnak ah Hakha peng in kan chim si ahcun Zakho peng Zakho peng khi a dang tein va dir hna sehlaw a sullam um Hakha Hakha ahcun an khat dih ko i mu. Annih tu cu nune pakhat chungah um loin nune pathum pali nune pahnih ti bantuk a hrawmmi an si tikah an hei dir hna i khatlei ahcun thazaang ṭhawnnak zong ahcun a ṭha ve ko ti ka ruah. I nain kan ti tawnmi kha Kawl nih an timi cu thihria pakhat te te hnan seh thihria bu khat te nih chiti a chuahpi lo sihmanhsehlaw cu pakhat tete cu tampi ka fonh tikah cun chiti a chuak kho kan rel tikah. Cucaah cun. Hlan pakhat tete cu kan simi kha nihin ni ahcun si rih ko usih law sihmanhsehlaw ral nih an vun kan den taktak tik ahcun kan i fonh te ko hna ti zong ka ruahmi si. I khatlei ahcun kan vun thawk ka a si ruangah ṭhithruainak lei admin lei ah chambaunak tampi um lai. Kan vun i thawk kho dih rih lo. Tha te i general meeting va tuah i election va i tuah i hram vialte va suai dih hnu ah va i dirh kha si lo i lakhruak cu mun dirh a si tikah kan vun kui rihmi hna kha khatlei ahcun a ṭha lo ee fun khawh cu a ṭha. Sihmanhsehlaw atu lio ahcun kan fun khawh dih lo ruangah kan kui rih ko hna. Sihmanhsehlaw duhsah duhsah tein cun kan common kan common enemy timi kan zapi i kan ral kha a khat ko, tei kan duhmi a khat ko, cun hriam kan tlai cio ko hna. Caah cun kan kal te ko lai, kan fan khawh te ko lai cun ka ruah i hi kan ṭhenmi hi cu kei ka hmuh ning ahcun a ṭha ahcun ka ruat lo. I fonh ṭhen lo tein i fonh ka duh pakhatnak. I cun atu bantukin a chuakmi tete aho pumpak kan hna lo. Mara Lautu Zotung Zophei nan si zongah siseh, a dangdang kun in chuah timi nan phun zongah ruahmi cu kan i fonh tikah president ka si lo ahcun ralbawi ka si lo ahcun timi lungput kha ahohmanh nih ngei lo tein kan miphun teinak ding a si ahcun aho pa nih a kan hruai aho nu nih a kan hruai zongah kan miphun teinak kan miphun nih teinak kan hmuhnak tu kha hmai ah chia te hna usih law Zophei pa Zophei CDF le Thantlang an fonh tikah Zophei Thawsawm pa nih a ti i CDF chungah keimah secretary ta ka si ve lo ahcun keimah chairman ta ka si ve lo ahcun timi lungput kha ngei lo tein kan le fonh in kan tei khawh deuh ding a si ahcun zei bantuk deuh hmanh kan ngeih lo hmanh zongah i fonh te ko hna usih, i fonh khawh i zuam te hna usih, fonh i herh ahcun ti zong kha ca chih kan duh hna i nihin kan dirhmun ahcun atu kan i ṭhenmi nih hin kan thazaang a zawternak cu a lang theng lem lo. Nain biatak te ralkap bantuk taktak tik ahcun command and control khat tangah kan um lo i kanmah le kan peng kan tlang cu command and control kha kan tlaih ahcun fakpi in den kan tong te ko lai. Keimah caah cun ral ral nih hin a kan tuk taktak tik ahcun tingkhan sa kan ngah cio te le e phun an cun e ziah kan si khawh ṭung lo ti kha kan i fiang cio te le e a hme deuhmi le kha ngan deuhmi kha fuh cio thluahmah si te ko lai ti khi keimah hmuh ning si ka lawm. Siseh, kan biadonghnak lei ah van kal u silaw kan biadonghnak ah atu kan biaruahnak a tlangkum phun in ti mipi le dothlennak a tuahtu kar pehtlaihnak kongah nanmah dothlennak a tuahtu le kanmah mipi kan i pehtlaihnak ke nangmah nih hiti deuh hin kan si awk si tiah tumtahnak na ngeimi mah cu mah cu a donghnak phun in rak kan sim piak ta lo. Hello. Oh, si ka van theih cang. Hello. I dothlennak hi kan nih cu vawlei cung hmanh ah tu lio ah hin cu an hung bik pawl ka si kan va ti cu. Tu hlan ah khi 19th century, 18th century lio in dothlennak hi thok cio si i miphun hme nih miphun ngan doh ti bantuk ram le ram tuknak in a rak rami si i nihin i dothlennak kan tuah tikah hin kan miphun pi caah kan tuah a si i cun hriamtlaih a si tikah vawleicung hriamtlai tuanbia vialte kan hlathlai khawh kan zoh tikah anmah ralkap ralkap an i kap khat pa nih bothum pa a kah ti bantuk a phunphun um ko. Hi kan nih Laimi hi miphun dang he kan rak i lawh lonak cu Cinzah e kan ti, Zathang e kan ti, Hlawnching e kan ti, Hlawnceu e kan ti, cun Zophei e, Mara e, Lautu e, Hakha e, Tedim e kan ti i kan hrih kan hram kha mi le mau hram kan ti i kan i pehtonh dih. Cu tikah a hlei ah RCA kan ti, Baptist e, Living Church e kan ti i makha dothlennak rian kan ṭuannak ah hin CDF nih zeitik hmanh ah Zotung pa a si ruangah Hakha pa a si ruangah tiin kutsip zakkeh ngei in cun ahohmanh cungah kut kan thla in thilsual kan tuah na lo timi kha pakhatnak ah a ca le chimh kan duh hna. Hi cu tikah kan pastor te an si pek, kan Khrihfa upa an si pek, kan tlangval kan ngaknu an si pek. CDF nih thil pakhatkhat a tuah a si ahcun kanmah a khua min in thlerhler le a pengtlang min in thlerhler i koih i a Khrihfabu min in i thlerhler kha zei kan ti hnga rak kan hman pek hlah u law khua rak kan ruah piak deuh u. Kan u kan nau a simi pakhatkhat nih thihlohnak tiang a fakmi a si lo zongah tukvelhnak pakhatkhat maw a ton tikah zeiruang ah dah a si timi kha felfai tein ṭuanvo ngeitu sin ah thawngthanh le hlathlainak tuah. Ralkap zong nih simin sikan timi zulhphung te kan ngeih ve caah kan ralkap hna nih ningcang lo in thil an tuah si ahcun cu hna cungah an i tlakmi dantatnak kan zulhphung ning tein kan tuah ve lai. Cun khua kan sualmi hna, sual huatmi hna nulepa sin zongah ṭha tein kan len ve hna lai. Cu si loin thil pakhat a can tikah kan peng, kan khua, kan tlang, kan phun ti bantuk kan Khrihfabu ti bantuk in kan i koih sual si ahcun kan dothlennak hi hma a kal lai lo. Cu Ne Win nih a rak chuahpimi divide and rule policy timi ṭhencheu dih uk timi fawinak in cun aa hlummi a lung aa rual tukmi kha an ṭhawn tikah zeitindah an chung in ka khuai khawh hna lai timi kha si. Cu chungah kan nih Laimi hi khuai ṭhen fawi bik kan si. A phun in kan um, a khua in kan um, a peng in kan um. A nu nui suh kan ti le cu ka holh in cun nu nui suh hi phun ṭeng nge kan ti hnga ma phun ṭeng nge in kan um. Cu tikah pakhat khat a ton tikah kan um kan nau pakhat nih a ton tikah pumpak sinak in i koih lo ding, chungkhar sinak in siseh, pengtlang sinak in siseh, Khrihfabu sinak in siseh i koih lo in hi thil hi zeiruang dah a can, a hram zeidah a si timi tu kha hngalh khawh i zuam hna usih law Laimi cu misual pakai kong i thah nawn kong zongah hringthi ti aa lonh i biaceih zung phanh hau lo tein bia aa ruah khomi, aa rem khomi kan si ko bantukin hmailei zongah hi bantuk thil pakhatkhat atutan kan tonmi lawng si loin kan tampi kan ton rih te khawh menmi si. Pathian tu nih kan huppheng ko seh i kan tong lo tiah chim awk kan ṭha lo. Cutikah kan ral a simi hi dik lomi ralhrang hmanh kan tei hlan ah kanmah tu nang phun kei phun nan nih tlang kan nih tlang nan nih khua kan nih khua ti bantukin thil ruahnak kan ngei i kan i koih a si ahcun kan dothlennak hi hmailei kal kho loin kan dir sual lai. Cucaah cun thil a cangmi hi a cangmi a case te kha study tuah usih law a cangmi te zawn kha hmaithlak in zoh ko usih law a pengtlang ti bantuk in cun ahohmanh nih kan lungthin kha chia hna hlah usih ti kha cah kan duh hna tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuk. A kan zohtu vialte nan biahalnak tampi lakah tlawmte lawng ka van char khawh. Hi kan caan zong ai det cun hika hin ong hi a dam lo buin caan a kan pekmi si caah khan caan saupi atu hmanh in caan sau ngaite kan hman cang i mah ruangah khan na na biahalnak kha kan na temhpiak kho lo pinah tuan ah ka chim bantukin na don chim awk a ṭha lomi bia tete pawl zong kha um pah caah khan kan na tempiak kho lo na kan theithiam caah kan na lawm ti kha hika hin a kan zotu vialte nan cungah lunglawmnak bia chim ta ka duh. Ong na na dam lo bu le na caan a man lo tuk bu in na celh lo bu in interview zong tu bantukin mipi he biaruahnak caan na kan pek khawh caah na cungah kan na lawm. Damnak tlamtling hmu hram ti zong kha kan kan thlacamnak si cun nan rianṭuannak zongah hlawhtlinnak hmu hram u ti kha lunglawmhnak biachim pa in van pe ka duhmi si. A kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm nan zapi tein chun ṭha mang ṭha rih u. Okay. Ngah cang. Pathian kan biaruahnak khan.